Audiénsia konjunta entre membru governu ho Komisaun C Parlamentu Nasionál konklui ona iha kuarta-feira ne'e, no Komisaun C entrega relatóriu paresér ba meza Parlamentu Nasionál iha tempu badak. Kinta-feira ne'e, Prezidente Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansa públika, Cedelizia Faria dos Santos hateten, audiénsia ne'e konklui ona iha kuarta-feira loraik, tanba preokupasaun husi deputadu sira no governu hatán ho klaramente. Horisehik loraik, horisehik dia 16 loraik, ami konklui tiha ona audiénsia konjunta ne'ebé realiza iha plenária hamutuk ho membru governu sira. Tuir planu ne'e tuir loos halo iha dia 16 no 17. Maibé Komisaun C ami haree iha dia 15 ne'e, no segunda, tersa-feira ne'e, loron ne'e mamuk hela, entaun ami komesa tiha audiénsia husi dia 15 no dia 16. Maske tuir planu ohin tenke iha tan audiénsia, maibé horisehik loraik no final do dia, deputadu sira mós la iha ona pedidu intervensaun, la iha mós husi membru governu sira mós, liuhusi ita-nia vise-ministru finansas halo esplikasaun klaru tebetebes, inklui mós membru governu relevante sira ne'ebé mak partisipa. Entaun, preokupasaun sira ne'ebé maka levanta husi distintus deputadu sira, resposta hotu ona husi membru governu, no la iha tan ona pergunta seluk, entaun ami konklui kuaze 7 horas kalan horisehik, no ohin ne'e para fó tempu de'it ba ami Komisaun C atu halo ami-nia relatóriu paresér, no mós komisaun sira seluk, komisaun relevante sira seluk mós sei prepara sira-nia paresér setoriál, hodi submete mai Komisaun C, depois konjuntamente ami sei hato'o paresér sira-ne'e hotu ba meza Parlamentu Nasionál. Tuir planu. Tuir planu, Komisaun C sei iha reuniaun konvokatóriu ida atu halo aprovasaun ba relatóriu paresér ne'e, depois submete kedas ba meza Parlamentu Nasionál, no espera meza bele halo imediatamente ba plenária para bele halo diskusaun iha jeneralidade. Tuir kalendáriu ne'ebé konkorda hamutuk entre líder bankada katak, diskusaun jeneralidade ba Orsamentu Jerál Estadu sei hala'o iha tersa-feira, loron 21 to'o loron 22 fulan ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.